hai no hai krima singsa kaisa hor nangmani patimu kokti sal achugo khamoi thapla jaka damsara hatini khungsi phalnok koktuma manke na amjai thangai chokha khungsa fire engine fiaba fire service ni adong rok sogia sinino khamoi thangbai kha phalok bisingo tongmani bebak mani khana angya hanfano lak brei chirangni mani khane khambai mani koktuma Oi malai kolla he Kokti sal aichugo haino hai hor nangmani pati mungo khami thapla chakha damchara hatini khongchi phalnok khami thangbai kha phalnok bisingo tongmani bebak mani khanai angya han phano lakburi chirangni mani khani khambai mani koktuma saimanja kha kokti sal aichugo North Tripura damchara hatini kaisa phalnogo harba samani nu kham chaini lukorok logi no hor butharnai bedegna ro horja kha koktuma fire service ni adong rok no koktuma ro horte no kaisa ni yagula kaisa phalnogo slagai thangka horjolai paithago phai sok phaika fire service ni adong rok hor batharte no kaisi phalnogo sogi kha horjolai ganagini amchayo tei fire service kari ni bagai bejuao klai kha fire service ni ojamarok fire engine kaisa bai astak horjolai kabang mano batharna ni chuklia hor batharnai bedek ni adong rok obuni bagai khami thangbai kha hatini kaisi phalnok tei phalnogo tongmani bebak mani khanai Hatio harba samani nugai pati mung thayo guthum laikha gana gini amchaini kabangma lukorok phiaba naisigi tongna no karai kari mungsa sep short circuit ni bagi no puila phalnogo harba sakhana hanai khakhayo amchaini bania khlainai rok angya han phano lakburi chirangni mani khanai khambai mani koktuma pati mung koktuma mankheno amchayo thangi chogi kha damsara block ni video sopanjit sarkar hatini bania khlainai rok bai kok sawai loss ni rangmari chaitogi nai kha video Bureau Report, Chini Kharang.